Busa makhosi. Busa bemelwane. Busa bomani bakhoya. Isidosha nesidwangube. Ngene nzima zayo. Isebenza kakhulu abandebele ungathi angaqumbi ukuthi kangasibulise thina. Sendibusile. Unyanisile umama xethi ebengayazi bakhona bakholwa. Hayi bakhona. Bebe ukhona. Ngihamba ndicinga uyothenga ispeaker ngoku ngingene kula. And remember if uthangana ukuthi uqale ngamza ngijoin. Sishumela ivangeli phambili. Fike lexesha abantu bayazi inyaniso. Njengoba bebekudlala nje babanje besenza amabali emabandleni sizawucela inyana besidadweni. Ayivelele ngecala ebhedini umuntu. Asikhethele kube kuye. Konke benkosi. Ndingachithanga ixesha ngoba sekuthethiwe sesihambile. Ngadikhwini emazweni. Kodwa phambi basiye apho ndicela ke siphambi sonke sithanda. Sonke sithanda bawethu siyabulela nje. Nali silakho lizawuba. Elinguwe. Umlilo siyabulela Nkosi. Siyabulela Semandla. Siyabulela Thubulile. Siyabulela Thubulile. Siyabulela Somandla. Sibunukuzuko. Akekho muthi. Akekho mnye. Sangabekho futhi. Nguwe ukhona eqaleni. Unguthi. Udala. Usadala ngokuthintana usengathi. Usenamandla. Thina semka sabonakala. Wasibiza. Uthi sanoma nanisinwayo. Ngolinika ukuphumla. Wathi ukuphumla kubuwe siyabulela. Siyakholwa inkosi bomsebenzi oqhubeka kakuhle egameni likaYesu Kristu. Amen. Ngizaba mfutshane noko ngoba sekuthethiwe. Ngizawucela ndicacisa ngalento kukwaLuka kuqala. Amaciko ayayicikoza into kwaLuka bemhlabeni. Kodwa xa uthi uyahlola awayithethi ngokweBhayibhile. Yaphinda futhi. Amen. Amaciko acikaza ngokwaLuka akuthetha naserayidweni naphi nabesintu nabenkolo nabantwana nabayifundeleyo nabayaziyo kodwa akekho kathethe ngeBhayibhile nolwaluko. Amen. Ndibona ke bacima family olwaluko mhlawumbe iqale apho. Thina apha sifuna iqoqa indlebe yonke into engumuntu ekhoya sichaze ulwaluko luqala kuThixo. Yes. Amen. Funda iBhayibhile wena uyiphethe mama uncwadi eGenesis. Chapter 17 verse 11. Andifuna wazibefuna nesihloko ungena khona ngqo. 17 verse 11. Funda. Genesis 17 verse 11. Yeah. Verse 11. Okay, kala 10. Kuwo lo umnqophiso wami eniya kuugcina phakathi kwami nani nembewu yakho emva kwakho wokuba yonke into eyindoda kuni yaluswe. Baba apho singagqitha. Lento ikwaLuka into enwazisivala into namhlanje. Intoni? Siyayibona kuba ihijackiwe ngokufakela ibrand. Ufakela imiqombothi. Ufakela ibhiya. Ufakela zonke izinto mhlawumbe ke iyahonjiswa sazi. Kodwa xa siyilanda ezantsi encanjini ithini bayiphinde bayive. Phinde 10. Okay. Kuwo lo umnqophiso wami eniya kuugcina phakathi kwami nani nembewu yakho emva kwakho wokuba yonke into eyindoda kuni yaluswe. Itho enwazalwana? Yaluswe. UkwaLuka oku sikuvayo kucikoza naserayidweni naphi akusukeli apha kule ndaba ayithethayo. Mhlambe balahlekiswa, mhlambe bayayithanda ilapho asazi kodwa silanda kuAbraham ezantsi ba umnqophiso wasuka kuAbraham noThixo malunga lento ukwaLuka. Haleluya. Ngoba ithe yawuhijackwa ngoku kuyafiwa ngoku. Abafana bayila babuyi ngoba kwenzeka ntoni ihijackiwe yimimoya yobumnyama eyakwela bhoma iyokwenza ezinye izinto ngoba iyaboma kuvikelwanga ngoba kwalahla umnqophiso. Amandla esuba
uSathana wenze ubuclever bokuba promote uliquor board amnika amagunya amakhulu uba makanunuse abantu ngotywala bomlungu ukuze banxile bayayatheke de bangawazi umnqophiso yaphela ilahleka leti bamnyama yade into lwaluko wacima ngokwaluka utywala nonyama yalityala into bakwakukho umnqophiso yalusa abantu uba ibe ngumnqophiso kwaphakathi kwam nawe utsho uYehova kuAbraham ilahleke phi na asiyazi ikhathatha naluswe inyama yokwaluswa oko kube ngumnqophiso womnqophiso ophakathi kwam nani unyana omihla esibhozo makaluswe kuni yonke into eyindoda kuzizukulwana zenu ezelwe endlini nezuzwe ngemali kubani olunye uhlanga ongenguwimbewu yakho yena makaluswe ozelwe endlini yakho nozuzwe ngemali yakho umnqophiso wam enyameni yenu uyakuba ngumnqophiso ongunaphakade. Gqibela tata yaphake ngokuYoshua 5 sizogqitha ngabe ndifuna nje ukuyikhanyisela ngoba bazalwane xa into zingakhanyisi abantu bahlala behamba emnyameni ngamangala abantu babenza ibhidansi kakusaluka ubone nawe ngeke niyibona le nto le xa kusaluka uphunywa njengangoku kufika abantu egeyithini kukikizela bephethe icrate yotywala namabhiya kodwa sihlatywe ingoma icawa ndifuna bazalwane ikhanyisa into yobana uSathana inkulu indima ayidlalileyo ebalekisa abantu abangayazi lento ukwaluka uba yintoni uyidlalile futhi adlaleka ucimba upasile sikhona kanobhaza lesayixela inyani ukuthini na ukuthi kukho umcimbi okwaluka kuze omama notata egeyithini kuyize lililili emveni koko xa uhlole into baphethe icrate yotywala kodwa kuhlatyelwe iculo lecawe akenyeliswa na uYesu Kristu kule ndawo awugqiba ufaka kabuhlungu kangaka emnqamlezweni efela thina simenze lonto lihlatyelwa ntoni eliculo lecawe kungase kuhlatyelwa semhlabeni nje xa kuphethwe utywala yibhidansi engayaziyo uba iyaze ilungiswe nini sithi ke thina makubuyelwe kundalashe lo ulapha eBhayibhelini funa matata 5 Joshua 5 verse 2 ngelo xesha uYehova wathi kuYoshua zenzele intengete uphinde okwesibili ukubalusa onyana bakaSerayeli wathini uYehova qala utsho kuAbraham ngoku utsho kubani uYoshua utsho ukuthi bazalwane lento lwaluko yekaThixo nyana masivume sihijackile kuba sifuna uthoba ibrand ihle ngombizo isithise sawugqiba sithi inyama sithi umfana simgqibeli ndisebenze eTrongweni iminyaka 833 phaya eTrongweni ubungayenza survey malunga ne95% abantu abamze eTrongweni boluka bayalwa kodwa imikhuba yabenzileyo angaka unbuze kuba aba bantu beyala ntoni xa benze into ezimasikizi kangaka andithethi masikizi ndithetha umuntu kabembamba bemdlungula abafana abemdlungula bathathe i-empty lebhiya balifake phaya emazantsi into ezimasikizi ezingamanyungezi zenziwa ngabantu ababolukile siyekeni siyithethe le ndaba ngoba sizawufa kulo mhlaba sibuze uba kwathini uzungabaxelela abantu ngokwaluka ngoba bahlukana nokwaluka kudala hayi nebayenzayo yabo yiyo ninezidumbu nangoku kwalahla umthetho kaThixo sibuyela khona ngolibuya hambo yini sibuyisela abantu ebuthixweni nolwaluko ayilo labantu lolu kaThixo Verse 3 wazenzela ke uYoshua intshengeta
wabalusa onyana bakaSirayeli endulini yenyama yomaluko